Ni bɛ di yɛn suhi a mi ka a yiɣisi a ma kuli maa ka yi mali li. Nyin yɛli ma ni a. Domin yuma zaa hal ka biɛɣu ŋɔ ti leei bɛ kpihi. A yɛla ni sa tumla kali tuma. Ka di lee pala gbana ŋɔ zuɣu ka n ʒini Naawuni zuɣu ya ŋɔ ni dam. Ya ŋɔ ni dam. Di ni mi a yɛtɔɣa yuui pam, ka zuɣu a ka ti nyaaŋa. Ya ka n daa nyima ka o chaŋ. Lala mi n-nyɛ n ni yi daam polo. Ŋun ka a yɛri ŋun ka a tura man ka a tura man ka a tura. O ku tooi tu a. O ku tooi tu a. Bɔri yino ti bi baŋ shee ti kana nti wum yaɣa ayi maa zaa noli bɛ ni bɔri yɛltɔɣa maa shɛm. Galimi na ʒini tum, ka di pala di tumbu nyaaŋa maa, din gbaai so maa, o zaŋla o nuu dihi bɔɣa tiŋa ka yi lan tum kali, kali bi tumdi buyi. N yab ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, iin, lala n-di tumdi di nyɛli, amaa kali maa daa bi tum din tu ni di tum shɛm, a ni yiɣisi daa kpɛri. Ti ni yɛn niŋ li jia shɛm ka sokam zaa mali suhudoo ya ŋɔ, chɛliya ka ti niŋ li piibu piibu. Ka di zuɣu o ni daa bi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ sɔŋ ti ŋɔ maa, yi bɔri ni Yawɛ maha ka n gbibi tiŋgbani ka ni pun ʒi n-gbana zuɣu. Yi chɛliya ka vootibu maa niŋ ka ti nya Yawɛ ni bɛ bɔri ninvuɣ so. N tɛhiya a yi lihi ku shɛli bɛ ni mali ka kali maa kana ti gbaai na so ŋɔ maa, di yɛn pahila nanima o poi. Bɛ na ʒini niŋ piibu piibu pii naai. Di mi na ʒini kana ka naŋgbankpeeni be di puuni. Dinzuɣu jilimalana, ti yɛltɔɣili ŋɔ yi yɛn mali shee ka ti labimi na ti lihi wula ka di daa pili. Di vootim maa, a ni yɛli ni kali bi vootiri maa, di chɛ wula ka bɛ daa voota nyina asama wuma? A ni a ni nyɛ kali maa alali maa, a daa bi yɛli ni bɛ di voota ni di ka yi kalinli. Daa ʒiigi ka ti yiɣisi zali yɛli ni kali maa vootibu kani, to vootibu maa yɛn vootimi n-ʒiɛmana din niŋ. Di yɛn vootimi. Bia luɣ dini ka o niriba maa daa lee duɣi? O ba ni ma daa kpiya, o ba daa kpiya bee o ma daa kpiya, yi shɛba bɛn daa beni hal ti kpi maa, lala yili maa dina kani. Duri maa lumi. Lala alikauli shɛli ni ku paai maa zuɣu ninsal maʒini bɛ n-beni ti lan be. N mi ni vɔɣili ku moora n kpɛhi ba. Dinzuɣu a mini ʒiya m ba ni kul gbib o kaman o ni dɔɣi o bihi maa shɛm kul gbib ba maa. Ka a tamboli mi kul gbib o. Zuɣu alikauli shɛli ni kul lo maa, n lolimi dunia ka di chiyaama. Mba. Mba. Buleba, bo ka kuhiri shɛm maa? Ʒiɛɣu suhu maa Farisa kpɛna ti yɛli ma ni pumpɔŋɔ din niŋ ka amiliya maa palli o maa ni o ni daa kuli yɛli o gɔrim gɔrim ka ti yo ya shee amiliya maa niŋ naa ka o naan chaŋ maa so ni pumpɔŋɔ paa n-ti tim o soli ka o chaŋ li. Kaman sayili yɛlimaŋli ŋuna, amiliya maa daa na bi lo n-nyɛ ti zaaha yɛli ni o di chaŋ maa. To amaa din niŋ ka di palli o ŋɔ maa, di ka muɣisigu shɛli n-zaŋ chaŋ di polo. Ka di niŋ ka tari ka ti ku ʒini ŋɔ ka n ku yi chɛ ka n nyina ka a deei. M ba zaa kuma di ŋuna ma di viɛla dama n ni yɛn ni di viɛli maa amiliya ŋɔ lɔbu ka ti yi bɔra amiliya maa mi ni pa lo n-naai maa ma zuɣu suŋ ka ti nya maa di saha o gba yi pa chana o mi ni dee o chɛ binshɛɣu bahi yiŋa ŋ-ŋmala ʒili di zuɣu o ni tooi chaŋ Naawuni lee chɛ ka o lee chaŋmi ti gbaagi o ni bɔri binshɛɣu. Ma din nyɛ shɛm nyɛla kulla banim maa suhigu bɛ suhuri tiri bihi maa nyɛ di mali muɣisigu zaŋ ti ba maa. O yi chaŋ ha ka Naawuni chɛ ka o kpe ninvuɣ suŋ nuu ni n-tɛha di yɛn pahi ti la tooni, di yɛn ti ti la tooni pa ni nyaaŋa labbu yaha. A nya Zinat o ku ŋɔ maa ti gba moya yaa nyaŋ ti. Chɛ ka ti saɣi ti bihi maa yɛtɔɣa maa, ka bipuɣimbila maa ka o nyɛ gombihi. Ʒia a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Ti pumpɔŋɔ ŋun bipuɣimbila ŋɔ yɛn nyɛ gombihi. A mi ka so yi kani ka chɛ o bia, binshɛɣukam yi nyuug o, di nyuurila ŋun kpim ŋɔ maa. Dinzuɣu bia maa ba. mini o ma bɛ domi ka lihiri ti. Niriba kpiri ka chɛri o bihi ka lebiri o nyaaŋa biriti ba. Di zuɣu o ni yɛli shɛm maa. N ŋɔ yaa m ba zaaga. Ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, yi bɔrimi ni a labisi a haŋkali ni bihi maa yɛtɔɣa maa ni. To. Zinat, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a teemila yɛtɔɣ shɛli. O yɛli yɛtɔɣ shɛli n-ti ma m-pahi yɛtɔɣa maa ni, ni n yɛli ma ni ti niriba ayi ŋɔ maa ni ti zom o ba so ŋun do tiŋgbani ni ŋɔ n-zo o ma so ŋun do tiŋgbani ni ŋɔ ni ka saɣi ti o ni bɔri yɛtɔɣ shɛli maa ni ka o ba dɔni ka o nini maai ni dom binshɛŋa din niŋdi maa zaa o banim gba kaman ka o ni ku yɛli maa niriba kpiri ka lɛbigi o nyaaŋa biriti o bi niriba maa. Lala n-nyɛ li, bɛ doya maa ka nyari binshɛɣukam din niŋdi maa. Di zuɣu ni o bɔri ni o ba ni o ma ka bɛ dɔni tiŋgbani ni domi o mi ni biɛri mali ba ka bɛ gba doya maa. O mi je binshɛɣu din damdi Farii. Farii yi ka suhupiɛlli, o gba ka suhupiɛlli. Di zuɣu Farii ni bɔri shɛli din ka o bɔra. Ka pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Ɛhɛ! Di zuɣu ku pahi n suɣulo yaa ka ti chɛ ka amiliya maa lari. Ni ti kpaŋ ti maŋa, ti kpaŋ ti maŋa, ti ni niŋ binshɛɣu kam maa zaa, o nya li. Ka Naawuni gba di di shɛhira. Zinat, pahi suhu amina tuhi yili bi yiri lala bayan di nyaaŋa a ni chani shɛm ŋɔ maa di ŋmanila ti gba pahi lu o zuɣu ti mi mini a bi zaba a ni tooi be yili ŋɔ ka ti mini a beni di ka yɛtɔɣ shɛli di zuɣu pahi suɣili amina. Baŋsim din nyaaŋa yi zaaha nyɛla bihi ka be kpe. Di zuɣu a ni di beni maa a di naan tooi sɔŋdi a ma tuma biɛlabiɛla. Di zuɣu lala a chɛ niŋ maa ti zaa n gba suhu bi yuli. Di zuɣu a di naan tooi wum a ma yɛtɔɣa maa di naan niŋ viɛnyɛla. Yi niriba maa ti niŋ sunya. Ma, a Salli Biali. tiŋa yaba tima camera nim Biali. Boomstick Biali. Dibayi di takahi mali ma mi ka n yɛra ni bi tima ni Wallahi tiŋa ka a gba mi yɛra ni niŋ zaɣa ka di puuni. Biali. Biali. Wula ka bɛ niŋ shɛm maa? Bɛ niŋ shɛm maa bi baŋdi gbunni. A yɛn ŋɔ maa zaa biɛla su ka bɛ niŋ force tima ni niŋ amiliya. Eh, lala bia maa mi kamani a mini so ni kuli beni nyɛ zɔri la. A yɛn ŋɔ binshɛɣu di paya ni bɛ zaŋ n chaɣi niŋ taba amiliya nima. Ka bɛ force chaɣi niŋ amiliya. Kaman miri a yɛli ba ya nyɛ kaman bɔra so ya bi chaɣi ti larigi amiliya maa ka ti larigi amiliya maa. Ka chɛ man ku yɛliya di pa nia ni man bi tɛhi ni ni lu so amiliya. Di zuɣu man daa chaɣ bi larigi amiliya maa. Di zuɣu bɛ ni niŋ shɛm ŋɔ maa di ka din yɛn niŋ shɛm shee man ku niŋ amiliya. A dihi tabili ni bɛ daa force mi niŋ amiliya maa. Nima, ni ku yɛla maa yaa, m maa ni hal ti ti gbahi dabisili maa, a nya invitation, man ti yɛn chaŋ ti ti gaya maa invitation. O ka o yɛn niŋ shɛm, yɛn ti o la invitation. Maa, man mini o daa kul nyɛla zɔri, ti daa kul bi zabiri mi. So amiliya maa kaman bɛ bɔri ni di be mini o sunsuuni ka di larigi. So amaa yɛli ŋuna ti na kuli nyɛla zɔri. Di zuɣu di yi ti niŋ invitation maa yi chaŋ ti ti girl maa invitation. Ok, ni ŋuni yaa dina ka a ti yɛn chaŋ nimaani n-che ka m mi na chaŋ ka n ti nya girl maa. Lala. Ok, di ka problem. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day. Di nyɛla n chani ŋɔ maa zuɣu ka a ʒiya tɛha ka nyɛ ni zaŋ ŋɔ maa sɔŋ ka chɛ man dee yi chaŋ by getting to 2 years time then la mi nyɛla amiliya maa maa mi amiliya ŋɔ maa ti pun niŋ amiliya. Zina. Wula ka a ʒiya lala? Ka shɛli? Okay, by the way, zaŋla binyɛra na ti tara. Invitation bala maa. N daamiliya. So amaa di ka problem zaŋ chaŋ 3 days time mini m paɣa maa ni zaŋ o na ka o ti puhi a wumya. Di nyɛla binshɛɣu kam dali maa ti ni kana. Ʒiya ka nyin dee ʒiya ka saɣim ti kpɛrina ka chani daa. Ʒini maa ʒini ka bi dee bi kpɛrina kuli maa. Na. Ba, n ba maa vulos n bɔŋɔ. O sani ka yi be n tumdi tuma maa. Kula tuma maa shee. O tuma ni ka n be maa. Na. Ka yiŋ be wula? Naa, woi ti tuma jɛmsi. Naa, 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 naa. Oi, ku bela yiŋ ŋɔ ka kuli wumdi yi lahabali na. A ʒe a kuli di a bia soli. O daa yɛli ma, Naawuni gaafara. Di yi ti nyɛ yɛlli kam zaa, amiliya ŋɔ ŋuna, Naawuni gaafara. Di mini o ku yɛn fa m paɣa maa. N ni beni. Di ŋuna a mali suɣuri. Doo ni di yɛn fa nir paɣa ka yɛn kuli di mali suɣuri hali nti lahi doli na. Ŋun gba n-zaŋ o niŋdi kula kamara nim maa yɛltɔɣa ni ŋmaabu ŋmaabu maa. Din ŋuna n ni zaŋ o gba pahi dama n ku chihi ŋun be tabibi yɛltɔɣa ni kpaŋ maa maŋya o mbo naa niŋ alibarika niŋ. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأصلي وأسلم على خير الخلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن انتدى بعداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين أما بعد عندما ناوني ديم تسهو عندما ناوني زمت نمبو تو N tɛha ti ʒii ŋɔ di bi sɔɣi ti zaɣ yino kam ŋun ʒi ʒii ŋɔ puuni ni daliri shɛli din ʒili ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Dini n-nyɛ amiliya ʒii ka ti ʒini, Anab Sunna ʒii ka ti ʒini, n Duuma Naawuni falira ʒii ka ti ʒini. Naawuni niŋ ti ka tari ni ti ʒini maa puuni. Tɔ! Dini n-nyɛ ti yɛn lɔri amiliya, amiliya mi pɔi ka amiliya ti yɛn lo Anab Sunna puuni Sheeri bɔhi shɛŋa din yɛn ŋme n-tam amiliya maa zuɣu ka amiliya maa naan nyɛ nyɛvili. Dini n-nyɛ ti bɔri ni ti baŋ paɣa ba ni nyɛ so ni doo ba ni shɛhira diriba ban pahi bɛ niriba ayi ŋɔ zuɣu ni ni bɛ di. To di zuɣu saha maa mi ni niŋ chaŋ shɛm maa ti bee n-di saha ti bɔri ni ti baŋ paɣa ba ni nyɛ ninvuɣ so. Paɣa ba yuli booni wula? Marvelous. Wa, n yab Marvelous. Mahila lani m-bala. Ka doo ba yuli booni wula? O ma yuli booni Zak. M ba Zak m-bala. Masha Allahu. To n Duuma Naawuni niŋ ti katari. Naawuni chɛ ka ti niŋ n-tu katari. To pɔi ka ti ti yɛn pili m ba Marvelous. Ɛɛ a bipuɣiŋga maa yuli? M bipuɣiŋga maa yuli m-booni Alimatu. Alimatu Sa'adiya. Masha Allahu, Masha Allahu. Naawuni niŋ ti katari. Ka m ba Zak, a bidibbil maa mi yuli booni wula? M bidibbil maa yuli booni Farid. Farid? Wa! Di ŋuna, Maka liman bihi yuya m-bala maa. Naawuni chɛ ka ti niŋ tuui katari. Tɔ! Ɛɛ M ba Marvelous, a bipuɣimbila maa wa puhiri jiŋli? Naam, n zaŋ o kpɛhi ka o karim naai ka bɛ niŋ o walima. Allahu Akbar, di wuhiya ni Qur'ani nyuhi o mi ka o ʒiya maa. To Naawuni niŋ ti mini o zaa katari. Ka m ba Zak, a bidibbil maa wa puhiri jiŋli? Oi, o puhiri jiŋli. Masha Allah. A dihi tabili? Ŋuni n-kuli nyɛ n jiŋli maa ni laanda. Wa! Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Domi din chɛ ka ti bɔhim ŋɔ maa, ti bi lɔri amiriya n-tiri chɛfura bee ti bi lɔri amiriya m-mali kpɛhiri chɛfuri yiŋa. Domi Anabi yɛli ni pɔi ka a ti yɛn niŋ ŋɔ maa shɛhi bɔhi nyɛ n-nya bɛ niriba ayi maa zaasa wula n-nyɛ bɛ daadiini pɔi ka hutuba naan karim pa di zuɣu. To Naawuni niŋmi ti katari. To m ba Marvelous, a bipuɣimbila maa yuli m-booni Alimatu Sa'diya, ka a bipuɣimbila maa o mi niŋ amiliya? O ʒini niŋ amiliya. M ba Zak, ka a bidibbila maa o mi niŋ amiliya? Eeh, o na mi niŋ amiliya. O na mi. Amaa di daa larigi lala amiliya maa ya. Lala o ni daa niŋ amiliya shɛli maa di daa larigiya. Wato o lahi ka paɣa m-bala maa. To n Duuma Naawuni niŋ ti ka tari. Ti ni yɛn lo amiliya shɛli ŋɔ maa Naawuni ʒili m ba. Naawuni chɛ ka o nyɛ o mabia. To eh m ba Marvelous, m ba Zak n-tim ti na ni ti kana ti paag a ka a niŋ a bipuɣimbila yuli booni Alimatu n-ti o ka o ti o bidibiga yuli booni Farid ni ka bɛ niŋ Duuma Naawuni falira Anab Sunna ni a ti a. M ba ti. M ba Zak, m ba Marvelous, m ba Zak n-tim ti Musulin jamaatu ŋɔ zaa na a sani ni ti ti paag a ni ka a niŋ a bipuɣimbil yuli booni Alimatu ni n-ti o ka o ti o bidibigi yuli booni Farid. A ti a? Maya yɛm bi ti. Ni daliri. M balima yɛm bi ti. Yɛliya ni ti tummi Naawuni zuɣu, ka be Naawuni zuɣu ni tiba, ka yɛli Naawuni zuɣu, Mam bia maa ka m dahalali n yaaŋa n-nyɛ o, n yaan pali n-nyɛ o. O yɛlimi amiliya ŋɔ maa yɛtɔɣa, ka m bɔri ni zamaatu zaaha di di shɛhira ni di nyɛ di nini neesim. M bi jɛla Farid, m mi bi dihila Afa Zaaki jilima. Biɛhigu ni tu ni ti be shɛm. Alimatu yɛli ma ni Farid pirila o zuɣu n-dee n-chɛri o paɣa so o ni yɛn niŋ jɛya maa. Ka laa zuɣu nyɛ muɣisigu zaŋ ti o, ka nyɛ muɣisigu zaŋ ti ma. Ka o di yu ni o zani zamaatu ŋɔ ni n-yɛli Farid ni Afa Zakaria ka bɛ niŋ yɛda n-zaŋ amiliya shɛli ti ni yɛn lo ŋɔ maa n-lo paɣ kuro ŋun bala maa. Ka m bɔri ni n yɛli ni n suhupiɛlli ni Alimatu suhupiɛlli ni o ni yu shɛm, Farida ti tɛhiri ni kaman o bi niŋ o bi yɛn niŋ Alima amiliya ŋɔ maa yɛn yihi o la tuun shɛli ni o be n-di halali tuma n-yɛli, mani n-su li, mani n-kpuɣi ka o be di puuni. Di zuɣu o bindirigu ni nyɛ shɛli di puuni Naawuni ni zaŋ li dihi o. N ka dahin shɛli kam ka n yɛn boli Farida yɛ so bia bee ka m mali kuli ni n yɛn yihi o mi. Di zuɣu n yuya ni biɛhigu maa yi labina nti zani din daa za shɛm, ka Farid mali suhupiɛlli ni o paɣa ka be tuma maa ni, ka n gba mini m yaaŋa maa ka ti gba be yiŋ maa ni ka mali suhupiɛlli. M bi bɔri ni so zaŋ sujee o suhu ni ka di pirila o puli zuɣu ka ti niŋ o suhudoo. Di zuɣu m ba Zakaria n naan suhi a Ee, ka di zaŋ ti ʒi shɛli ti ni ʒi ŋɔ dahali barika n-zaŋ lo o paɣa ŋunbala maa amiliya, ka Farid na nyɛ m bia ka ni kuli n su alimaŋ shɛli ŋɔ ni mali shɛli ti nya bala. Ɛɛ, Farid, a wum m ba Marvelous ni yɛli shɛm? Ni Alimatu Saadia, a min o daamiliya bi lo bi wuhira ni o yihira la tuma maa. To di mi lee niŋ katari ka Zinat beni ka o ba pirinim beni. Dinzuɣu a. Yɛli shɛm maa, Farid, a saɣi m ba Marvelous ni yɛli shɛm maa? To ka di Dagbaŋ mi yɛli ni ŋɔ maa yi ka kariti biɛɣu. To di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla, ehe, shɛhira diriba beni domi o ba pirinim beni. Di zuɣu di yɛn zaŋ n lo Zinat n di zaŋ lɛbi lo Zinat To alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ti paɣindima Naawuni ni ti ni to n-teei taba ka ninneesim kana ti ʒii maa puuni maa. Tɔ! Pɔi ka di yɛn n lo ŋun bala amiliya pahi hutuba shɛli ti ni di karim piligu la bee sara shɛli ti ni karim piligu maa, sɔdak amiliya ku tooi lo ka di pa sɔdaki n-yɛn yo m-pahi. Tɔ di zuɣu talahi n-nyɛ li ti sunna puuni paɣa ŋun yɛn lɛbigi halalsi zaŋ ti o yaha shee ti yola sɔdaki palli. Sɔdaki mi yi yo ka di karim hutuba pa di zuɣu ka o lɛbi o paɣa pali bɛ ni tooi n vari taba ka n kpabiri taba Anabi bi zaɣisi li ti sunna puuni. To di zuɣu ti naan yu ka ti di nyɛ Zinat laamba ban su o fukumsi ka di yo bɛ wuhi sadaki ka di yo din tu ni di yo shɛm ka ti karindi zaasa zaŋ niŋ gabaadiya Naawuni niŋ ti katari insha Allahu ka Zinat niriba bɛ a? O ba piri nam ŋɔ. Nyini n-nyɛ o ba bee? Ŋana n-nyɛ o ba. Ka a yuli booni wula? Adam. N yaba Adam. Allahu Akbar. Ti yab doo m-bala. Ka ŋun paya? Hassan. Bi maana a shɛhira diri m-bala maa. Tɔ! N yaba Asani ni Adam, n yaba Adam. Naawuni niŋ ti zaasa katari. M ba Zak n tim ti Musulin jamaatu ŋɔ zaasa naŋgban yini na ni ti kana ti paagi a n-ŋme kuŋ niŋ a ka a zaŋ a bipuɣiŋga yuli booni Zinat ni n-ti o ka o ti o dapali yuli booni Farid ka bɛ niŋ Duuma Naawuni faliira Anab Sunna ni a mi a tiya. N tiya. Masha Allahu. M ba Zak, ni o tiya. Ti mi deeya. Tɔ! Ti na ku n zɔri kanna kuŋ din pahi dibaayi zuɣu ni. M ba Zak n-tim ti Musulin jamaatu ŋɔ zaasa na a sani n yaba Adam ni ti ti suh a ka a zaŋ a bipuɣimbila yuli booni Zinat ni n-ti o ka o ti o dapali yuli booni Farid. Ni a mi a tiya? Ɛɛn, n tiya. Masha Allahu, ti paɣi Naawuni. Tɔ! M ba Adam, m ba Zak ni o tiya? Ni o mi deeya. N yaba Adam, ka a bia maa sɔraki a la ti yɛn ŋmaai li. Asirachi maa nyɛla 1 million. Tɔ! M ba Zak, ni 1 million ka bɛ bɔri bɛ dapali maa sɔraki. Tɔ! Masha Allah. Liɣiri ŋun beni, so n-na mi bi zaɣisi lala maa, ka yi yoli jijiya n-kuli ti nyuhiri tab bihi maa. Ka bari taba ma sunna m-bala, Naawuni niŋ ti katari. Naawuni niŋ ti katari. Amiliya maa n-duma Naawuni nuhi ni nyɛvili kom. Amiliya ni bɔri binshɛɣu nyɛla shee suɣilo. Suɣilo n-yɛn beni ka dimbɔŋɔ zaasa. A nya binshɛŋa din niŋ ŋɔ maa ŋuni yaa yim di yɛla ni di zaaha shintɔra ni tuma m-bala. Naawuni, a nya mani zuŋɔ dabisili ŋɔ, mani nyɛla ŋun yɛn yu a, ka yu a biɛɣuni n-yu a dali, ka yu a hal nti nya viɛha tari di zuɣu yim binshɛɣukam zaaha din niŋ maa yɛla Naawuni. Tuma Naawuni, a ku ka n suhira. Antuma na nyamin nintam duniyani manizina kalati masudo Antuma na wuni mbora sudo Ya Allah ati masuji Yeah. Nyamazinatso ya pamasulo Yelakam ni paga ka chanti chonglan lawuni Oni nyanin tam kalan swanam wa Tumana wuni unchum pangadunyang Ya Allah Natin suji So today ya ka Asia. To mba marvelous. Mba zaa kan tam ti musulin zama marvelous. Mba zaa kan mba marvelous. Marvelous. Mba zaa kan tam ti musulin zama ŋɔ zaa abba. Okay, tell me, tell me. Action, action. Ka bi niŋdi ma Naawuni sunna n ma naa farila anab sunna naa mi atiya n yaba Adam ka a bia maa sɔraki ala ki yɛn ŋmaali ka di yo n dii loli gabaadiya kpɛŋ ŋɔ. Yin